Pamiarsa, yening warsa sadurungnyane acara melepas matahari kaedin sareng Denfest, nanging warsane mangkin pamagirnyane mabinayan. Acara Denfest sampun karienin, antuk selanturnyane Dinas Kebudayaan Denpasar pacang nglaksanayang acara melepas matahari warsa 2022 antuk nyuguhang inaugurasi budaya. Kabag Protokol dan Komunikasi Pimpinan Pemkot Denpasar Dewa Gede Rai maosang, acara panyineb warsa pacang mawali kamargiang. Yadiastun nenten sinarengan ring pamargi Denfest, acara melepas matahari sampun karencanayang pacang kamargiang ring tanggal 31 Desember warsa 2022 galah sande, magenah ring Catur Muka. Parikrama inucap nyarengang pinih kidik samasdiri seniman saking makudang-kudang sanggar seni sawewengkon Denpasar. Para seniman pacang nyuguhang kesenian tradisi sane mapatitis mabesikan, sane madue tetuek nyinggihang utawi ngajiang budaya madasar antuk rasa pasekian Denpasar nyanggra warsa 2023. Acara punika pacang kadulurin antuk inaugurasi budaya ring Catur Muka, raris kalanturang antuk hiburan ring Lapangan Puputan Badung. Acara melepas matahari puniki mawali kamargiang risampun kalih warsa ngandeg sangkaning pandemi COVID-19. Sakadi acara sadurung COVID-19, katahnyane kaedin antuk panutupan Denpasar Festival. Acara melepas matahari warsa 2022 kacihnayang antuk ngumbarang paksi olih Forkopimda. Selanturnyane kasuguhang inaugurasi miwah acara musik ring Lapangan Puputan Badung. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.